Ilang sa tao. Muro mo lang sa tatay. Ang kasal. Tatay, pre! Sa ako isugilong mo. Tulog na ang gaway ko. Siya sigilod yun. Ang imo. Tagay, day! Pagigugma. Syok tong pagyud tagay. Hindi ko ang... Tama na sa tambal doon. Kanta na dyan. Kanta na, Jun. Inday. Magkamingaw sa payag. Yang eh, wala di ko ulit siyang lingay. Dito sa layong bukid, may payag kami nagamay. Ang nagpuyo dito, si Junjun o si Inday. Yan sa Inday. Among kalipay. Ang botay. Damon o bigo, pabaylo agumay. Sa matag Domingo, hulog song kanig mo simba. Ahay, ato kinabuhi. So, sama sa yamog mga bugnaw, niining bagong adlaw. Kalawom ba? Magkalawom. Lawumi. Butang pa, dito na nagilong sa Pagkalawumi. class. Pagkabudlay sa atong kinabuhi. Inday, pinangga ko ikaw. Matuod, lami ang gugma. Kay makahatag ang mga halok, hagoy, ang mga gatus, haroy, lami kini Inday, apan paghinay-hinay. Gugma. Ngano ba intaw naglimbong ka? Gugma. Ngano ba intaw nagbudhi ka? Di ba matud mo sa saad mo? Hangtod sa kahangturan ang imudang ulungan way lain kundi ako. Kung sabay hinungdan nga imong gitalikdan, kung say kasalanan nga nabungat ko, pasagdan mo ba lamang nga magsubok pindughan ug hangtod sa lubnganan magahilak ako. Hindi mo lang kapit sa mahuman. The Lord, the Lord, the Lord, the Lord. Kung sa'y type day ni Baloy Tins nga mga kanta din. Ha? Type ni Baloy. Karaan. Mao, o ba ni mong ante? Dati, hilig na lang mo nag-ante, mga latest. Mao? Sila iba-iba silang hilig. 1760. Kailan makabot na yung kaya. Nga magsubok indughan ug hangtod sa lubnganan magahila ako. Umibalik ako kay gimingaw kanimo. Dili di ay sayon nga hikalimtan ka sa dayon. Tuyog ka magkakagtuwa nagun-ubon ang gugmata apan dili mahimo